JS Konditori Tiggaliorfik 2020-mi juunip 25-ani ukiunik 35-nngortorsiorpoq. Aallakaatitassiani marlunnik immikkoortoqartumi maanna immikkoortup aappaani takullugillu isiginnaarsinnaavatit JS Konditori Tiggaliorfimmik piginnittut ingerlatsisullu Jan Storch nulialu Aaja Storch Sisimiut TV-mi pulaartoralugit oqaloqatigineqartut. Immikkoortup aappaani Jan Storchip aallarniutigalugu oqaluttuarissavaa tiggaliortutut konditoritullu ilinniagaqareerluni sumut suliartoqqaarsimanini. Ilinniagaqareeramimi nunatsinnut ingerlaannaq suliartorsimanngilaq. Tamanikkuna naammassigama aperineqartunga Islandiliarusunnginnersunga. Islandimut akuersivunga qaammatit arfinillit kontrakteqarlunga sulisinnaanini. Nå, ingerlaannaq KGH-mukarnik? Suu, ingerlaannaq KGH-mukanngilanga. Taava Islandimi suleriarlugu ukiup affaa. Taava Danmarkimut uteqqippunga. Taavalu Danmarkimi aamma sulillunga allami. Ilinniarfiginikuunngisanni sullivimmi allami. Taava suleriarlunga eqqarsariarama Kalaallit Nunaannut angerlarlunga suliartorusullunga. Taava imaattumukarpunga Grønlands Ministeriamut suliffissarliorlunga Kalaallit Nunaannut. Taava periarfissiippaannga Sisimiunukarsinnaasunga Ilulissanut imaluunniit Qaqortumut. Taakku arlaat. Taava Sisimiut toqqarpara taamanikkut. Suupinerput toqqarpara Sisimiut. Immaqa imaassimasinnaavoq taamanikkut Sisimiormiorpaaluit Danmarkimi ilinniartut tappaneeqatigigatsigit taavalu aamma ikinngutigalugit nuannarisorujussuullugillu. Immaqa taanna peqqut taamaassimanguatsiarpoq. Taanna aalajangernermi maanga nuussallunga. Taava maani KGH-mi atorfinippunga. Tamatuma kingorna namminersortunngoreerassi tassa pisortat suliffeqarfiutaanni sulereerlutit. Taanna namminersortutut ingerlaneq kingumut qiviaraangavit qanoq ingerlasimavisi, ingerlalluarpisi imaluunniit eqqaatsiariikkattut immaqa aporfeqalaartarlusilu unammillernartunillu aqqusaagoqartarlusi, kisianni kingumut qiviaruit qanoq? Kingumut qiviassaguma, namminersortuulluni unammillernartoqartuaannarpoq. Imminut piumaffigisariaqarpoq annertoorujussuarmik. Angummanniassagaanni taavalu aamma aporfeqarpassuaqartaramik sorpassuarnik. Immikkut tamaasa taagunngikkaluarlugit sulisoqarnikkut, allat oqaloqatigisassat sorpassuusarput. Soorunami aallaqqaammulli marluinnaalluta sulivugut, suligaluarpugut, taamatut aallartikkaluarpugut. Kisianni malunnarpoq ingerlaannaq sulisoqartariaqarluta ila. Taamaanngikkutta uagut qasorujussuarluta sivisoorujussuarmik sulisussaagut. Kisianni taanna sungiusimagaluarparput sivisuumik sulisarneq. Aporfissaarpassuaqartarpoq aamma siumunnaavik namminersortuulluni ingerlanannginnami. Ukiut ilai iluersunarnerusarput, ukiut ilai ingerlalluarfiunerusarlutik. Taanna soorunami allatulli namminersortutut nalaattarparput. Taamaattarsimavugut, suu. Makku illoqarfimmi allatigut ingerlasut aningaasarsiornerit tamakku immaqa aamma apeqqutaaqataasartut. Assorujussuaq. Taamaappoq. Suli illoqarfimmi, soorlu eqqarsaatigiinnassagaanni fabrikki matoqqasimappat. Sulisoqanngippat. Isertitanut malunniuttarput ingerlaannaq. Inuit sulisut amerlappata illoqarfimmi. suliffissaaleqineq annikippat taava ingerlalluarnerusarpugut soorunami. Sulataarami annikitsunnguattut isigineqarsinnaagaluartoq namminersortuulluni sunniuteqartartorujussuuvoq. Kisianni tassa ukiut taakku ingerlaannaavissimavusi aammalu oqarnittut sulisut amerlisariaqarlusi. Joo. Taavalu isertartarpassuaqalerlusi aalajangersimasunillu pisisartoqarlusi ilaa. Tassa taanna ingerlalluarnissamut aamma immaqa tunngaviliaqataalluinnarpoq taamatut. Soorunami, soorunami taamatut pisisartugut soorunami qutsavissaraagut ukiut taama amerlatigisut taakkoqanngippat angusimanavianngikkaluarpagut. Tamakkuinnaanngillat avataaninngaanniit tikittut turistit allallu. Tamakkorpassuit kisianni ukioq manna turisteqanngikkaluarput. Tamakkua tamarmik sunniuteqartarput. Taava ilai avataaninngaanniit tikittut tupigisarpagut ilaannikkut nalunngipajaarlugu tiggaliorfik isertarmata. Sunaaffa. Takornariat. Suu. Sunaaffa atuagaqartoq. Kangerlussuarminngaanniit maanga pisussagunik, imaluunniit maanngaanniit Kangerlussuarmut pisussagunik. Kangerlussuarminngaanniit tikikkunik taava angalanera aatsaat naammassissasoq tiggaliorfimmi. Taava aamma Kangerlussuup tungaanut pisulerunik taava pinngitsooratik pisunnera aallartissasoq tiggaliorfimmi. Tupigisoratsigu uku ila tikiinnavittorsuullutik aallartaramik. Nå, taamatut pilerisaarut tassami oqariartuutit immaqa tassami. Naa, atuagaqarsimagami. Ilissi sunniuteqarfigisimanngisarsi. Naamerluinnaq. Suu, naamerluinnaq. Nalusarput. Angununa iseqami. Aa, tassa illit, aana taanna arnaq. Sunaaffa atuakkamiissimavugut taama, taava nassuiaappaatigut taassuminnga. Ukiup ingerlaneranimi takornariarpassuit ila isertarput. Aa, ila. Suu. Suu. Arajutsinni ajorput. Suu. Nunatsinninngaanniit. Avataaninngaanniit. Avataaninngaanniit. Avataaninngaanniillu. Suu. New York Timesimi aamma allaaserivaatigut. Aviisiliortut taakku isivataarnikuugamik. Naa, taakku ripiini. Isertaramik. Uagunaasiit kammagineqartaratsigu uffa kammaginngivilli. Taava iserami oqarpoq: Aa, allaaserigassi internetsimi takutippara imaattoq isumaqarlunga kammalaatiminnut allassimasoq. Sunaaffa New York Timesimi allaaserigaatigut. Allaaserigassi aajuku takuniarsigit mobiilitit takutersoraat eqqarsarlunga, kammalaatiminnut ila allassimagunarput. Taava imaaligamiuk nuiseriataarlugu New York Timesimut allaaserisimalluta. Tupangaarama uanga taannaluunniit pappiara takoqqinngilara. Tamakkuninnga nuannersorpassuarnik pisoqartarpoq. Ilannguaq iterama silangeqisoq. Qattorluni silaannareqisoq. Paasilerpara inuunera aamma. Iterluni nuanneqisoq. Avataaninngaanniit tikittut aamma alutorisaqaatigut. Sinerissatsinniit, nunarsuup sinneraninngaanniit. Immaqa ilimaginngisarluinnarminnut isertarput. Kalaallit Nunaanni aamma sunaaffa taamaattoqarpoq. Ila. Iserfissaq aamma sunaaffa taamaattoqarpoq. Taavalu ilaa oqartarpoq: Nunarsuarmi pitsaanerpaajuvusi. Taanna aamma ila tusartarparput ilaatigut. Illoqarfimmioqatigut taakku pingaarnerpaapput. Pingaarnerpaapput. Taakku sungiusimavagut. Suu. Pingaarnerpaapput taakku. Suu. Iserpat. Soorunami alutornartarput allat iseraangamik kisianni uagutsinnut pingaarutaartorujussuuvoq. Soorlu pitsaasunik tiggaliaqassasut. Aammalu qaqortulia. Allallu tamakkua. Ila isikkorissasut aamma ulluinnarsiutit. Mamassasut taakkua. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorunami makku allat oqaluttuaralugit nuannerpoq. Kisianni nunaqqatigut taakku Nunaqqatigut pingaarnerpaajupput. Maluginiartarpara soorluuna suliffeqarfinni imaluunniit kikkuugaluarnersunut aamma aalajangersimasumik ullaakkut piareersimasoqartartoq taava aaneqartartut imaluunniit ilissi assartortarisi. Taamaappoq. Tassa pilersugaqarpugut aalajangersimasunik. Suu, suu. Suliffeqarfinni. Suliffeqarfiit, atuarfiit. Suu. Tamakkua immikkut taajunngikkaluarlugit. Taava ullut tamaasa pajuttagaqarpugut. Taavalu eqqaaritsiakkassitut aamma isertartut aalajangersimasut susissanersut nalunngitsakkasi ilaa imaluunniit pisiarisartagaat aalajangersimasut. Aakkalluunniit immaqa alanngaarsinnaanngornikuuaa uanga ullaakkut suna takanani pisiarissanerit. Taavalu aamma. Maluginikuuara ernutartaaravit. Ullaakkut pisiatsit allaneramik. Soorunami taamaattusi. Sunaaffa ernutartaartusi. Taavalu aamma. Tamakkua pisiniartartut aalajangersimasut. Qanoq akeqassanersut nalunngeqqissaartarpaat. Kukkunaarpata oqarfigisarpaat. Taamatut akeqanngillat. Tamakkua tassa nuannersuupput kingumut eqqaallugit ilaa soorunami. Kinaluunniit sullitagut 100 procentimik pitsaasumik tunniussaqarfiginiartarpagut. Kisianni soorunami inuit tamatta assigiinngitsuugatta tamaviisa naammagisimaagaanni ila tunineqarneq ajornartarput. Inuit ilaat piumasakkaajusarput annertuunik. Aamma suna suliaritinniarunikku imatut isikkoqassaaq massakkut sunaluunniit qanoq ilisulersarlugu piumasinnaagamikku inuit ila. Narukaagi una qanoq imaattumik pinnersaateqassaaq. Imatut isikkoqassaaq. Taamatut suliakkerneqartarpugut. Uagut taanna aamma nakooqutigivarput. Taakku pisisartut piumasaat malillugit suliaqartaratta. Soorlu oqaruit illit Tiggaliami pisiniarputit imatut issutigissaaq taanna naalassavarput. Taanna malillugu aakkussavarput. Kisianni aamma Lagkage ilaa massakkut kusanavataartarput. Soorlu niviarsiarpaluttut taava pinngussat imaluunniit tegnefilm malillugit assitai. Malillugianni qorippikkalu Lagkageliortaramik. Immaqa oqaraanni soorlu teknologi nutaanngortuaannarpoq ila. Taama. Ineriartortuaannarpoq kisianni aamma maluginiarnikuuara kaagiliat kusatsikkaluttuinnanngikkuni moderninngoraluttuinnarpoq. Aamma taamaappoq, suu. Katittut kaagi. Suu, tamakkorpassuit. Tupinnavataartarput. Soorlu tupiginikuuara asseq qalliunneqarsimasoq ila assilisaq. Naluara qanoq iliortarnerit. Tassami tamakkua takussaasaleraamik. Taamaappoq. Taakkua asseq marsipaamiu massakkut soorlu illit taanna asseq eqqaavat. Marsipaanimut printerneqarsinnaanngornikuugami. Assi taanna. Kisianni taavalu assiliartani tassunga Lagkagimut qalliunneqarsinnaalluni. Kisianni taakku assilisat isumaginnik ajorpagut. Allaminngaanniit bestilertarpaat. Suu. Taava kaagi pinnersaataalu Jannikkut isumagisarpaat. Kisianni tassa moderninngoraluttuinnarnera aamma takussutissartaata. Soorunami. Siuariartornerup tamakku nassatarivai. Killilerneqarsinnaanngillat taakkua qanorluunniit ilioraluarutta. Siuariartornerup tamakku nassatariinnarpai. Ukiut marlussuit matuma siorna taamani nalliuttorsioravit apeqqutiginikuuara taamanikkut aamma tuniniarnissaanut eqqarsaasersulereernikuugassi kinguaarsi taamanikkut Rebekka suli ilinniartuuvoq massakkut naammasseqqammernerarparsi soorlu nangitsisinnaasutut takorlooraluannginnerissi naluara taanna iserfigilaarusunnerissi soorlu suliffeqarfiit namminersortut aamma taamaaliortarmata soorlu kinguaaminnut ingerlateqqillugu. Rebekkap Kiffaanngissuseqarnerulluni inuusuttoorusunnini qinerusummagu uagut ataqqillugu. Pinngitsaalinngilarput. Pinngitsaalinngilarput. Nammineq isummani atussavaa. Imaassinnaavoq aalajangiariasaartoq naluarput. Qanoq. Taamatut eqqassanngilaq massakkoqqinnaaq. Aamma oqarfiginikuuarput ataqqivarput qanorluunniit iliorlugit. Tunineqassagaluarpammi allarluinnarnut ilissi ingerlatseqataajunnaarlusi qaqqartutsiarikkasi pigisasi imaluunniit takanani pinngortitaq takanani sanaat ilaa. Soorlu taanna sandwich assersuutigalugu tiggaliat aamma aalajangersimasumik takanunga pigitinnaartut ilaa ilisarineqartartut tamakku allanngussapput immaqa. Tassami tunigutsigu taanna qanoq ingerlatserusunnertoq pisisoq apeqqutaavoq. Kisianni sulisugut aamma tamakku sulisugut nalunngilluarpaat qanoq suliarineqassanersoq. Suut akuerissanerai nalunngilluinnaqqissaarpaat. Aamma apeqqutaavoq ilaa tunigutsigu sunngussava. Tiggaliorfiussappat oqarnikuuvugut opskrifti pilerigisatik. Tamaasa pisinnaagaat. Tamaasa pisinnaavaat. Joo. Naalagaassuserput ilaa ulloq taanna piissaaq. Taamaammat oqartussaassuserput. Joo. Piumasagullu. Kisianni tiggaliorfiuinnaassagaluarpat ilaa soorlu uanga maqaasissavara immaqa amerlasoorpassuit maqaasissavara immaqa neriuppunga soorlu tiggaliorfittut ingerlaannarsinnaasoq. Tassa aamma uagut oqartussaassuserput tassunga killeqassaaq. Tassami. Nå, soorunami taamatut tuniniagaanni eqqarsaatiginartarpoq tiggaliorfittut ingerlassanersoq imaluunniit allatut atorusunnera. Ilaa. Taakkua soorunami pisisussat kikkuugaluarnersut kiffaanngissuseqarfigaat. Suu. Joo. Aalajangeqqaaratta pikkunarnikuuvoq. Joo. Tassami ilaa Janni pilersitaa. Inuunerput tamaat uagutsinnut tunnganikuuvoq. Kisianni massakkut. Affaa sinnerlugu. Kisianni taakkua alloriarnikuuvugut. Suu. Soorunami aamma utoqqaliartorusaaratta soraarninngornissannullu piffissaliussaq immaqa qaangiutereerunaraluarpoq. Taamaappoq, suu. Tassa massakkut 70-inik ukioqarpunga. Kisianni tassa suli ingerlarsorujoorpunga. Kisianni nuliap pivoqarneratut unnuarsiussaarlutit. Suu, tassa unnuarsiortarpunga qaqutigoorujussuaq massakkut. Suu, ullukkoornerunga. Sulisuissaartorujussuugatta ilaa. Sulisuissaaratta. Taavalu aamma ilinniarsimasuunngikkaluartunik uagut ilinniartitatsinnik sulisoqarpugut ajunngilluinnartunik naammassisaqarsinnaasunik. Suu. Tamakkua soorunami uangaalluni tanngassimaarnarpoq. Taamatut suleqatigut tunisinnaagakkit sakkussaannik. Pikkorissorujussuupput. Suu. Allaat nammineq Sinnaavoq. Opskriftiliaanik tiggaliateqarpugut ilaa. Suu. Taavalu aamma iffiukkat. Misileraasinnaanera uanga killilersorneq ajorpara. Namminneq misileraasinnaaput uanga apereqqaarnanga. Suu. Aamma taakkununnga kiffaanngissuseqarnarpoq taamatut. Namminneq misilikkusutatik iffiukkanut tunngasut pilersissinnaasatik naammassisinnaappatigit tassa ajunngitsumik taanna tulluusimaarnarnerpaavoq taakkununnga. Naa ilai ilinniarsimasuunngikkaluarlutik kisianni ukiorpassuit suleqatiginerani sakkussaannik tunisimallugit taanna tanngassimaarnartarpoq. Aamma nammineq ilaa piumassuseqarneri. Suu. Annertoorujussuuvoq. Suu. Soorlu maskiinarpassuaqarpoq takanani. Taavalu aamma qajuusarpassuit, akussarpassuit, isorpassuit, pappiararpassuit, puussarpassuit. Tamarmik sorpassuit. Kisianni soorlu maskiinat arlaat eqqumiikajaalerpat mekanikerinut ujarlertariaqarneq ajorpugut suleqataasa. Jaa. Suleqatitta arlaata. Nalunaajorpaa unaana imaalisassaq. Ja. Taamaappoq. Ukiut 35-rsuit tassa oqariartuusaasarput manna angugasik siullermik J/Z Kaliorfik taava kingusinnerusukkut ukiut kingullerni J/S-inngorpoq tassa oqariartuuteqartut Z-ullugit suleqatigigallarakku J/Z-iussutaavoq taama. Joo. Taava Z-i 2016 naalernerani tunuarpoq. Aamma peqqiilliornani pissutigalugu. Taavalu taamaaleriarmat piginneqataassutaa pisiarivara 100 procentimillu pigilerlugu takanna. Ilinninngaanniit angajulliorulaannguatsiarpoq. Suu, ukiut marlunnik angajulliuvoq. Taamaalillugalu eqqarsartariaqalersimavunga taanna ateq J/Z ingerlaannassanersoq. Tassami illoqarfimmiut allallu silarissamiittut nalunngilluinnarpaat J/Z-iusoq. Aammalu ullumikkut suli taamatut taaguisut ingerlapput. Aamma. Katatsikkuminaapput taanna. Kisianni tassa massakkut pisortatigoortumik ukiut marluk qaangiupput J/Z Kaliorfik tassa Jan Stock Konditori taamatut ateqalernikuuvoq. Sungiutilerunarparpummi J/S. Suu. Suu. 35-liineruna malunnartikkassiuk immaqa taanna naggataatungaatsigut naggasiutigiartuaarutsigu malunnartitsineq aasaq manna tassa kaffisortitsigusi taava kingusinnerusukkut aamma isiginnaartitsisartoq, nipilersortartoq, anersortartoq Miki Thomsen aamma ualikkut takanani guitarerterujoorparsi. Kisianni aamma arajutsisaqalaarsimavunga aamma allat takananiissimasut. Suu. Tassa taamatut malunnartitsilaarusussimagusi, oqaluttualaarniarsiuk. Ernitta taanna ila siunnersuutigivaa. Ernerput ila eqqumiitsuliortugami taamaammat eqqumiitsuliortut, nipilersortartut, filmiliortartut, tamakkua nalunngilluaramigit. Taava siunnersuutigivaa nipilersortartut maanga tikittut Tiggaliorfimmi tusarnaartitsisinnaasut. Aatsaavissuaq ilaa Aatsaavissuaq misilittarput, suu. Aamma nuannivataarput, suligatta aamma ullut taakku nuannivataarput allaanerussaarmi misigisaqarluni. Suu, misigisaqarluni. Inuit tassami ulikkaaqqapajaarpugut. Kisianni inuit aamma taarserarusaaginnarput pisiniartut iserunik issiasut. Tusarnaalaariarlutik. Suu. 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 Pilersoq tusarnaajutigalugit. Suu. Anusinngornanngeqaaq. Suu. Aatsaavissuaq taamaattoqarnerariarsiuk kisianni tassa paasivarsimik tassa aamma animiut immaqa taamaaliortinneqariaannaagaluartut. Aa, tassami. Taamaariaannaavoq. Suu. Suu, nuannissaqaaq aamma. Suu. Soqutigineqassappat. Suu. Maanimiuni. Aamma animiut ilaa nuannersorujussuarmik nipilersortarput. Ilaa. Aagga Janilu. Naggataatungaatsigut arlaannik eqqaasaqalaarusuppisi? Uanga soorunami illoqarfimmioqatigut qutsavigerusuppakka ukiut 35. Kingumut qiviarlugit soorlu sivikitsuaqqamik ingerlasimalluni, sunaaffa ukiut 35 angureerlugit ilaa. Soorunami pikkunartorpassuit aqqusaarsimavagut. Ulapittarnerujussuit allallu. Illoqarfimmioqatigut soorunami aamma sinerissami alutoraluta isertartut tamaasa qutsavigerusuppakka. Qujallugalu ukiuni 35-ni isertorisartakkagut tamaasa qutsavigerusuppakka. Qujanarsuarlu soqutigaluta Takanunga isertarassi. Qujanarujussuaq. Aamma meeqqagut ila. Naammagittanngaarlutik. Taamaattoq inuunerigipput. Taamaappoq. Aamma ilaquttagut. Ilaquttatta aamma annertoorujussuarmik ikiortaramitigut soorlu. Iluarsisassaqaraangat sanasortaqarami ilaquttagut. Imaluunniit piffissaqarpianngitsorsuusugut naammagittarlutik. Inussiarnersaarfigiuaannaraatigut. Ikiugassanngortaratta immaqa allaninngaanniit aamma ilaanni ikiugassanngornerusaratta ilaquttatta ikiortaramitigut. Nuannersumik kiinnertoqartuaannarnera ikinngutigullu. Tuppallernartarpoq. Suu. Sulisugut aamma sulisuinnaanngitsut kisianni aamma ilaquttai. Taakku aamma isumaqartorujussuupput. Soorunami. Aammalu pitsaasorujussuarnik sulisoqartarpugut. Tamakkua tamarmik ukiut ingerlaneranni sulisorisarsimasugut. Tamaavisa saqqutsaavigerusuppakka. Suu. Aagga aamma Jan Storch, JST-galiorfiup piginnittai, qujanarujussuaq maanga studiamut pulaalaarsinnaagassi, suli ingerlarsorassi sulilluarisi. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq.